Жакъа къуялъ нилъеда гӀемер бихьулеб ккола. Интернеталда цо чиясухъа цо жо лъугьанани, байбихьула гьаниса цояв ахӀдезе, байбихьула доваса цояв ахӀдезе, жиб-жиб командаялъ байбихьула доб рагӀи использовать гьабизе жодоего файдаялъ. Мисалалъе босани, цояс абунани, цинги нуца гьуркьув чи ккун гурони Аллагьасде ахӀугейин абун. Вахъула цогидав гьаб рахъалдасан, нуцайила гьуркьув чи кквечӀого ахӀейин абун. Кинабха битӀараб букӀулеб, вацал? Нилъ рукӀине бегьуларо цо кампиталда рагъулел лъимал гӀадинан. ТӀоцебесеб къуялъго абизе бегьулаан киб, гьев диналъул вацасухъ гьеб кӀучун тун батила гьадинги абизе, щай инсан ккола сахӀибу нисян, кӀучеялъул бетӀергьан, гурищха? Цинги мурад гьеб батила, гьеб бакӀалда лъугӀизабизе гьеб бегьулаан. Гьанисан цо кӀалъан, доваса цо кӀалъан, доб рахъаласан цо гӀарабасда цӀехун дос абун гьениб цинги кӀудияб хӀукму гьечӀо, добе дуниял рагӀалдеги бахъун решат гьабизе кколеб. Нилъеда лъазе ккола инсанас Аллагьасде ахӀизе бегьулеблъи. Я Раб, дуца дие кье, я Раб, дуца дун тӀувитӀе, я Раб, дуца дун кантӀизаве, я Раб, дуца дун балагьаса цӀуне. Гьелдехун инкар лъицаго кколареблъи, кквезе лъидаго кӀвезеги кӀолареблъи. Ва гьанибехун цоги рахъ ккола. Щиб рахъ бугеб? Тавассул абулеб рахъ. ЛъикӀал чи гьуркьур ккун чияс ахӀи. ХӀакъикъаталда, лъикӀал чи гьуркьур ккун чияс ахӀула, дов чиясда ахӀулев чиясда живго жуго гурев чилъун вихьулев вугун. Мунагь-хатӀаялъ цӀуравги вихьулев вугунани. Гьединанго дов чиясда живго гӀибадаталъул рахъалъ гӀибадат гьечӀевги вихьулев вугунани. Нилъеда бихьула цо загӀипав чияс аскӀов вугесда кверги чӀван вахъизе хӀаракат бахъула, гурищха? Жив вилълъинегӀанса цогидал алатал хӀалтӀизарула, гуриха? Гьеб бакӀалда нилъеда бихьула, кинаниги гӀалимзабаз абуниги, гӀемерисез. Нижехъ жакъа тӀехь буго гьадагӀан бицатаб неца бакӀарараб, ункъабго мазгьабалъул гӀалимзабаз чӀехӀе-чӀехӀиял тӀухьдул хъвадулаго жиб-жиб тӀехьалъул авалалда тавассул абулев вугеб, цинги бижагьи МухӀаммадин саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам даражаялдалъун дуца къабул гьабейилан, би али МухӀаммадин, би асхӀаби МухӀаммадин саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, гьединго асхӀабзаби радияллагьу гӀангьум, гурищха? Гьединанго Самаркъандалъул, Бухариялъул агьлуялъ щуабилеб векалъ цӀад балареб мах ал-Имамул Бухариясул хабада аскӀуре инеги ун гьаранил. Цебе нилъер умумузулги гьединаб букӀана, чанги АхӀулгохӀ букӀа, цоги-цоги бакӀал рукӀа, додинал тӀадегӀанал бакӀазде инегун гьарулан: «Я Раб, БетӀергьан Аллагь, гьал гъазизабазе гӀоло дуца, БетӀергьан Аллагь, нижее цӀад кье, мун нижеда гурхӀайилан», гурищха? Гьеб букӀана нух, къагӀида. Гьанибги нилъеда лъала инкар кквезе жо щибго гьечӀеблъи. Гьелъ балагьулеб чи балагьизе ккола кӀиябго бералъ, дагӀбаги лъугӀизабизе ккола, доб бецаб хӀайван гӀадин гуро, канаб рахъалехун гьетӀ унулевха. Гьедин чи ине бегьулар, кӀиябго бералъ балагьизе ккола. Дица нужее мисал бачила. Жакъа къуялъха, кинавниги чиясул хъатиниб бу телефон, гьечӀи? Аллагьас нилъее жакъа гьаб дуниял гӀалам кьун бу нилъ кантӀизе, амма нилъер бетӀер гьечӀо кантӀизе. ДагӀба-къецалде руссун вуго, ще, нилъее доб гӀакълу магӀаш гуруго, нилъеца дарсида бицараб дуниялалъул гӀакълу гуруго, дальновидный духовный гӀакълу гьечӀолъиялъ. Гьабила телефон. Гурищха, мисалха, телефон. Гьаб телефоналъул Wi-Fi хӀалтӀулареб махалъ, дихъ буго телефон, мегафон бугеб телефон бу Wi-Fi хӀалтӀулареб. Гьав МухӀаммадихъ буго телефон, цинги Билайналъул Wi-Fi хӀалтӀулеб. Гьас парольги кьун дун виччадула, дица гьасул Wi-Fi хӀалтӀизабула, гьасул Wi-Fi-ялдасан ахӀула дица Асланбекихъе. Дирго телефоналъул Wi-Fi хӀалтӀулеб бугунани, дие асул Wi-Fi щиб абизеха, дицаго рагьизеги рагьун WhatsApp-алъул видео абиларищ: «Асланбек, щиб хӀал бугеб дур, гурищха?» Кида вачӀинев дун духъе хӀижама абизе? Гурищха, абиларищха? Абила. Гьанже гьаб дир телефоналъул Wi-Fi хӀалтӀулеб гьечӀунани, аскӀов вуго гьасул хӀалтӀулеб бу. Гьасул телефоналдасан пайдаги босун, гьасул Wi-Fi хӀалтӀизеги гьабун, Асланбегихъе дица хӀалтӀизабизе бегьунгутӀи букӀули? БукӀулеб, Асланбег? Гьебго жо ккола, вацал, гьанибги. Расги батӀалъи гьечӀо. Расги батӀалъи гьечӀо. Я технология лъаге. Я динияб рахъалъул бичӀчӀи букӀуге. ГӀисин лъимал гӀадин гьадин дагӀбаизе къацаинзе кколеви, цуяс дубе гӀарабасухъе бахъун доб суал, цуяс дубе бахъун. Я, дир диналъул вац, гьеб бу нилъер тӀухьдузда жанив гӀункӀи вукӀалъ хъван. Гьеб бу нилъеда лъазе кколеб жо. Бокьани гьадинахун ахӀе. Аллагь гӀагарав вуго, Аллагьасде ахӀейилан гурищ битӀараб бу. Аллагьасда нилъ рихьула, Аллагьасда нилъ рагӀула. Амма гьаниб цо жо бу нилъеда лъазе кколеб. Аллагь нилъеда гӀагарав вугев киниги нилъ Аллагьасде гӀагарал ругилищ? Нилъ Аллагьасдеги гӀагарлъизе ккеларищ? Ккеларила. Гъобго телефонха. Гьаб телефоналъул связь буго. Дир телефон буго хӀалтӀулареб. Гьаб дир телефоналъул связь букӀизе ккеларищ, дубе ахӀизе кканани? Доб телефоналъул дидехун связь букӀараб гӀоларелъидалха, дие цо ханасул яс юкьулей йиго. Дие кагӀан дой юкьаниги щиб дов ханасул ясалъе дун вукьулев гьечӀун. БичӀчӀулеб буго нужеда? Брак-никахӀ хӀасуллъизе кканани, дой ханасул ясалъе дунги вукьизе ккеларищ? Гьелъ дой ханасул ясалъе дун вукьулареб маха дица гьуркьу ккулаха, дов ханасул ясалъул имгӀал вугониги, дов ханасул ясалъул ункъал йигониги, цинги мадугьал йигониги, долъул подруга йигониги, василаха, гурищ, нух балагьула долде щвезе. Гьелъ нилъеца жакъа къоялъ, пулана бижагьи МухӀаммадин саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, бижагьи Аби Бакр, бижагьи ГӀумар, бижагьи ГӀусман, яги бижагьи цинги аимматил кирам, гьеце цогидаб, тавассул, гьеце цогидаб, гьеб буго инсанасда живго вихьичӀеб мах. Жиндида жиндир мунагь-хатӀа гӀемераб бихьунги Аллагь жив къабул гьавуларин абун нечараб маха, хӀинкъараб махалъ, гьеб махалъ гъов факъирас жинца тавассул гьабулеб буго гьуркьур кколел лъикӀал гӀадамал щибабизе. Гьазе гӀоло бетӀанла дуца жив къабул гьавейин абун. Гурищха? Гьениб жаниб гӀемер, ахӀи-хӀурги гӀемер, гьабдабги гьабизе ккараб жо гьечӀо. Гьеб гьабиялъ магӀна кьула жеги нилъ гӀелмуялъул рахъалъ рарщун гьечӀин абураб магӀна. Рарщун гьечӀин абураб магӀнаха. Щай цо гӀисин лъимал кагътида рагъи лихьан абула жеги азул тарбия камиллъун гьечӀин абун. Гурищха? Аллагьас нилъее тавфикъ кьеги, нилъеда жо битӀун бичӀчӀизе, битӀун баян гьабизе. Дов жив-жив чияс жинди-жиндир рахъалиги цӀазеги гъоб бегьулар. Мунагьал чурав Исуца домаха КӀикӀуни Басрияб русу жаниб машина хӀалтӀуларо. Жиб-жиб хозяйствоялъул букӀуна хӀама, доб букӀана транспорт, рухьубе бачизе, хер бусизе, цӀул барччизе буг. Мунагьал чурав Исуца хӀама бусулеб букӀана, Мелъел тӀаса МухӀаммад абун чи вукӀана хьаргаби чӀарав, тӀукӀа чӀечӀого хӀаму ричулаан досха. Цинги досухъа бусулеб букӀана кьараяб лъикӀаб, цинги хӀама къуват. Дова рикӀкӀадасан вачӀулев мадугьал МухӀаммад арицамна, киназулго мунагьал чураги хунарал чи руго, Юсупил гьеб хӀама бусугелан дос. Гьеб хӀама бусугел. АскӀове щодал Исуца абун, МухӀаммад, ардуда гьаб хӀамаги бихьун букӀичӀила, рикӀкӀадаса балагьун дуца гъоб щейила абураб, бусугейин абун, элъул цуяб бер беццаб бугилан гъос. Дуда кин лъарабилан Исуца цӀехедал гъос абуна, эв чияс эб цӀан бачун улаго дуда аскӀобе эб цуяб рахъале гьетӀун битлъулеб букӀанил. Доб хӀайваналъул букӀуйла берда канлъи бугеб рахъалдехун гьетӀунулевха. ГьетӀунулевха. Гьелъ кӀиябго берда бихьизе ккола витӀунутлъине ккани. Гьадинанги ахӀе, вац, къасе къачӀечӀо вукӀа, я Раб, я Раб абун. Амма аварагасул хӀадис кӀучуге, чанги чи вугил АшгӀаса аргъ бара, хӀурул цӀура хӀалтӀуцӀ, я Раб, я Раб абун гьарделев вугев, кколебги хӀарам, ретӀулебги хӀарам, анна юстажабу лагьу, кин дица гьесие жаваб гьабилеб, гурищха? Гъоб кӀучуге. Гьелъ гьанибехун, нилъер загӀиплъи бихьараб маха, нилъуге заманиялъул чурулъиги бихьараб маха, я Раб, бинабийика саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, дур аварагасдалъун. Я Раб, би Аби Бакр, радияллагьу гӀангьу, яги би шугьадаи УхӀуд, УхӀудалъул шугьадазе гӀоло, яги ха би шугьадаи Бадр. Я Раб, мун дида гурхӀайинан. Яги дур имамзабазе гӀоло, яги вализаби шайихзабазе гӀоло, яги ал-Имамул Бухариясе гӀоло, доб Бухариялъул агьлуялъ досул хуб цинги ха, тавассул абураб киниги цӀад баялъе. Ва гьединанги нилъеда тарихалъ бачӀараб жо буго лъилго инкар кквезе бакӀ гьечӀеб гьелда адха. Гьелъ балагьулеб маха кӀиябго бералъ балагьизе Аллагьас нилъее тавфикъ кьеги, цуяб бералъги балагьун цоцалъ тенкелел рукӀичӀо. Гурищха? Аллагьас тавфикъ кьеги, хьул буго гьаб битӀун бичӀчӀилин абха. Цо жо ккун батанани, цинги гьадин батилаб диналъул вацасухъа ккараб абун къосие гӀузруги баче, гъосухъе ахӀизеги ахӀе, цо кӀиго рагӀи аби гьадин абулеб жо букӀанеб, технический ошибка буго абун лъугӀизеги бейила гъоб, гьелда тӀад къиямасеб къоги чӀезабун кинавниги чиясе халиф тугӀраф абухъе, данде ккунгутӀи абе мун лъалайин абухъе, киназдаго гьел жалазда асанахун очкаби ралагьизе нилъ лъугьине бегьулар. Гьаб заман буго очкабазул замах. КӀаличчан къо очкабазул заман буго. Ас пуланаб къоялъ ккун, дос пуланаб къоялъ, дос тӀаде бихьун, муцӀдов цоясда бихьун гьечӀо, ас анкьиясда бихьизарал, досда муцӀудасан бихьизарал. Гурищха? Цинги ГӀарафа къоялъ киного дов ГӀарафалги ватил эхетунха. Дов дагӀба абулев вукӀаравщинав чи дов ГӀарафалги эхетун ватил. Цинги ще дагӀба къварагӀун бугеб? Гурищха? Гьеб дагӀбаялъ щибго кьоларо нилъе. Нилъер мисал буго, дагӀбадилел эбел-эменги наркоманаздаги, саяхълъиялдаги гӀун бачӀулеб хъизамалъул мисалалда. Гьелъ эбел-эменги рекъон къварагӀун буго, гъоб рукъалъе тарбия кьулев киниги, гӀалимзабиги рекъон къварагӀун буго обществоялъе тарбия кьез. ГӀела гури. Гьаб сагӀат гьаб Хасавюрталда галичӀаралъул мадраса, галичӀаралъул чалма къанщинав чи ватула. Гьелдаго цадахъ гьанивгищинаб базаралъухъги балагье нуж. ХӀалал-хӀарамалъул батӀалъи гьечӀолъи балагье, жалуялъухъ балагье, гӀакълу халабуни, идеологияби халабуниги, сулук халабуниги, расги беццизе ккараб хӀал гьечӀо нилъер цоцаде хумуги отношение халабунги. Нилъер къварагӀун гьелда хӀалтӀизе, гьеб жакъа нилъер бищун кӀвар бугеб, Аллагьас нилъее тавфикъ кьеги цоцазда ричӀчӀизе. ВалхӀамдулиллагьи раббил гӀаламин.